Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Ujjwal Das mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaiwi mankha kwbangma marini brown sugar. Manjakmani brown sugar ni hati o hati dor lakh 1 hai wngkha hinwi sakha police. Patimung Dharmanagar thanani Swarupananda Ashram Para amchaio. Paithago siklano arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. তোমার মতো মানুষের দরকার। Hasteni sikla hoda phekmungni habaro klaijak tabuk. Abo hai patimungno rwgwino tong kosong lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Abo hai kheno huijak koktwmani bisingtwi raid khlaiwi kaham manmari mankha Dharmanagar thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Dharmanagar thanao kaisa huijak koktwma sokbaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno chaitogwi nai tongnani chengmani police. Abo hai kheno first salo Dharmanagar thanani police Dharmanagar Swarupananda Ashram Para amchaini Ujjwal Das ni nogo raid khlaiwi mankha kwbangma marini brown sugar. Hatio aboni hati dor 1 lakh hai wngkha hwnwi sakha police. Aboni yagulo patimungo kwrwngjak Ujjwal Das ni mungwi. Aboni yagulo patimungo kwrwngjak Ujjwal Das mungwi a borokno arrest khlaikha police. গোপন সূত্রের খবরে একটা চন্দ্রপুর নামক স্থানে আমরা একটা রেইড করি। রেইড করার সময় আমরা একজন লোককে আটক করি এবং তাকে চেকিং করার পর, দেহ তল্লাশির পর তার কাছ থেকে 90 কৌটা সন্দেহভাজন হিরোইন আমরা উদ্ধার করি এবং তাকে আটক করি। তার নাম হচ্ছে উজ্জ্বল দাস, ডাক নাম সাগর দাস, তার বাড়ি কাঞ্চনপুর দাসপাড়া। তো আমরা একটি এনডিপিএস মামলা আমরা নিয়ে তদন্ত শুরু করছি। Paithago patimungo kwrwngjak Ujjwal Das ni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Aboni yagulono patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong hwnwi chaitogwi nai tongmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.